Helo, nawr beth yw un ffordd i chi'n teimlo i chi'n gallu cysylltu gyda'ch hunan chi? Wel, ffordd dwi'n teimlo bach yn fwy gysylltiedig gyda'n hunan yw drwy symud fy nghorff, felly gwneud rhyw fath o symud, boed e'n mynd am wac, mynd i'r pwll nofio, neu gwneud sesiwn ffitrwydd yn fy ystafell fyw. A na'n gwmws beth i fi yn mynd i wneud bore yma, felly beth am i chi ymuno i fewn yn y sesiwn ffitrwydd hefyd. Nawr ni yn mynd i fod yn gweithio y corff i gyd, felly byddwch yn barod i symud o'r pen i'r chart. Nawr y symudiad bach cyntaf ni'n mynd i wneud mwyn cael gweithio yr ysgwyddau a gweithio'r stwmog, fi moyn i chi roi eich dwylo allan mewn siap typ, felly siap typ bach cryf, gwylwch os oes unrhyw planhigion gyda chi yn y ffordd wrth gwrs. A fi moyn i chi godi eich coesau. Felly codi nhw lan yn nais ac yn uchel tuag at eich stwmog chi fel bod chi'n gweithio'r abs. A ni'n gwneud 12 o rhain gyda'n gilydd. 3, 2, 1, 2. Na chi, da iawn, peidwch yn poeni os nad ydych chi'n gallu dod â'r coesau i fyny mor uchel. Gnewch beth i chi'n teimlo chi'n gallu. 4 bych olaf, 3, 2, 1 a na ni'n ymlacio, da iawn chi. Nawr y symudiad bach nesaf ni'n wneud mwyn gweithio yr ysgwyddau yw, fi moyn i chi sefyll gyda'ch chad chi ar led, fi moyn i chi brichau mawr am nôl, iawn, a ni'n mynd 6 yn mynd am nôl ac yna 6 yn dod ymlaen. 3, 2, 1, felly agorwch y corff, iawn, mae'n bwysig bod chi'n mynd yr holl ffordd o gwmpas mwyn agor blaen y corff ac mwyn gweithio pob darn o'r ysgwydd. Rhif 5, a ni'n gwneud un bych arall, 6, 2 iawn chi. Ar pwy sydd digon clyfar, ni'n mynd i ddod ymlaen a 1 a drosodd, 2. Na chi, falle bod rai ohonych chi'n gweld dod ymlaen ychydig yn anoddach achos mae'n dod o'r cefen. Felly mae angen i chi weithio wir yn galed i ddod ar y drosodd. Ac 1 bach olaf. Hyfryd, da iawn chi. O, hwnna'n un anodd na gweud dwymo lan yr ysgwyddau yna. Reit ni nawr yn mynd i symud mlaen i ni cael gweithio'r gliniau. Felly tro yma, chad ar led eto o dan yr ysgwyddau. Dwylo ar y gliniau a fi moyn i chi wneud cylchodd. Felly gwmws fel y breichiau, mae'n bwysig bod ni'n mynd yr holl ffordd o gwmpas. A chi wedi dyfannu'n gywir, ni'n gwneud 6 i un cyfeiriad ac yna 6 i'r cyfeiriad arall. 3, 2, 1. 1. Holl ffordd o gwmpas. 2. Na chi a 3. Na fe, felly bod bach o clicio, mae hynny'n iawn. 4. A ni'n gwneud 2 bach olaf i orffen bant. 5. 1 bach arall am look. 6. A nawr gen i fel swdini i'r cyfeiriad arall. 1. A nôl drosodd. 2. Holl ffordd o gwmpas. 3. Hyfryd, 4. Ac 1 bach olaf. 5. Nice, da iawn chi. Gobeithio bod chi'n teimlo tym bach fwy esmwydd yn y gliniau yna. Nawr y symudiad bach olaf, mwyn i ni cael gweithio y bola, fi moyn chi roi dwylo bob ochr i'r corff. Fi moyn chi ddychmygu bod wan o flaen a tu ôl, a ni'n mynd i fynd lawr un ochr ac yna i'r ochr arall. Lawr a'r ochr arall. Cadwch i fynd. 5. Rhif 6, felly ni hanner ffordd yn barod, bwysig i cadw'r coesau yn neis a syth, 9, na chi dych yr holl ffordd drosodd, 2 bach olaf, a ni'n gorffen. Na fe, fi'n teimlo lot o fwy esmwydd fel wedes i, gobeithio bod chi yn hefyd, a gobeithio eich gweld chi tro nesaf. Hwyl am y tro.